Danki di a keda ku nos i nos ta pasa mesora ku nos notisianan di Kòrsou. Debidamente tin motibu pa preokupá, esaki ta mirando nos posishon. Nos ta bisiña di Venezuela ku ta aliado di Rusia, parlamentario pa PNP Gwender Mercelina Junior ta amplia. Sigur sigur, paso sigur si bo tuma nota ku nos ta miembro di Reino Hulandes, anto komo miembro di Reino Hulandes tambe bo ta parti di e tratado di NAVO òf nan ta bisa NATO òf OTAN, nos ta konosé, anto Ta nan ta e paisnan miembro awor aki ku ta analisando e situashon pa wak pasobra Ukraina tabata kier a forma parti di esaki. Basá riba esei eigenlijk Rusia den su poder a pidi pa tur e paisnan ku ta den rondó di dje ku ta rondon'é no tin mag di forma parti di esei. Rusia ta un Ukraina ta un pais ku a hiba un lucha basta laga nos bisa pisá. Kompliká for di diesnuebe nobenta i unu i sigur na 2014 nan a kuminsá kasi ku un guera sivil ku e presidente ku nan tabata tin aktual pa e forma laga nos bisa rusístiko ku nan kier a manehá e pais pa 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 bolbe hinka e mesun podernan pa laga nos bisa ban bèk na poder soviétiko Union Soviétiko pero señor Vladimir presidente Vladimir Putin ya kaba a disidí ku e ta bai ehersé su poder militar, anto esei ya kaba nos ta mirando den bombardeonan, atakenan riba kapitalnan di di Ukraina, anto einan bo ta mira kon e ròl i e sanshonnan ku e paisnan otro ta biniendo kuné ku ta imponé riba Rusia tin efektonan riba nos, por ehèmpel petroli, gas etsetera ku ta subi ta binifiká tin inflashon nos nos manera di biba pero nos no tin ku lubida e kos di mas mas importante. Nos legen geográfiko, nos posishon geográfiko ta pone ku nos ta ruman di Venezuela ku ta e aliado, un dje aliadonan prinsipal di Rusia, mesun kos ku Cuba. Ke men nos ta den un reino ku ta pertenesé, laga nos bisa, na Union Europeo, pero ei mes nos ta den e konteksto karibense aki banda ku tin e efektonan ku basá riba kiko sosodé den e konteksto di, laga nos bisa, tenshonnan mundial aki. Kiko nos tin ku hasi? Nos mester ta muchu mas proaktivo riba e senario pa sa kon esaki lo afektá nos kosto di bida, Mercelina ta sigui bisa. Ami ta bisa bo si ku e ta e ta mustra un tiki irealístiko, den e sentido ku bo sa ku inflashon ta bai subi, dus e ka gosto kosto di bida ta bai bira mas haltu. E kos mester ta ku mi mester hasi e hende i e siudadano konsiente Kon nos ta ban bira mas efisiente ku loke nos ta gasta riba dje? Kon nos ta ban sòru pa nos por suministrá nos propio produkshon lokal? Ke men ban pa nos por kuminsá hasi hende konsiente ku maske ta ne kosnan chikitu, kiko mi por planta na kas, kiko mi por konsumí na kas pa mi por baha e gastu di mi propio konsumo di lokualnan ku mi ta importá den pais. E ta un kos ku e ta parse difísil, pero nos ta den un pais ku ainda ku bo ta rondoná di laman, ku nos tin hendenan ku si nan hasi un bon uso di e produkshon lokal ku nos tin, efektividat i den e tempu ku nos ta awor aki realisá ku Nos so no por, dus nos mester pensa muchu mas riba efectividad di nos interdependencia. E liña ey ta e liña cu mi ta kere nos tin cu wak pa nos por yuda productividad di nos pais subi, pasobra mientras tanto cu nos gastonan ta mas alto cu nos productividad, Mi ta mira ku e senario ta bay keda un tiki somber. Parlamentario pa par, señor Steven Cruz, a manda un karta dirigí na Prome Minister den kua e ta hasi algun pregunta di sumo importansia referiendo na e konflikto entre Rusia i Ukrania. Sí, eksaktamente. Manera nos tur sa ku e konflikto na Ukraina a eskalá hopi lia. Awor aki tin guera na Ukraina. Neno sa Rusia a invadí Ukraina ayera. Konsekuensha ta ku entre otro pa kuminsá kuné preis di krudo a subi drástikamente, a bira shen dòler awor pa barí, kual ta pone ku nos kosto di bida hopi lié ta bira hopi mas karo ku awor ki e ta kaba. Esaki ta inevitabel, pero lòs di esaki tambe nos no tin ku lubidá ku ku Venezuela ta aliado di Rusia y señor Nicolas Maduro a a duna su sosten na Rusia pa ku e akshonnan ku ta wòrdu tuma awor aki kontra di Ukraina. Ta un desaroyo hopi hopi alarmante mirando ku Venezuela ki ta ta nos bisiña. Dus ta p'esei mi a manda karta pa Prome Minister pa puntr'el kiko tur el a palabra kaba ku ministernan den Reino pa ku e tema aki, pasobra e tin sigur sigur e tin su konsekuenshanan pa pa nos pais. Kiko lo a palabrá, kiko ta e interesnan di Kòrsou ku el a el a palabrá pa ku Hulanda, medidanan ku lo wòrdu tumá si akaso mester bini problemanan den region. Dus tur e preguntanan basta basta bálido ku mi ta puntra pa un tema aki ku awor ku ta hopi hopi serio, hopi urgente. Dus mi ta spera ku Prome Minister ta bai kontestá e e karta aki hopi lié, si no por lo ménos duna un rueda di prensa pa informá pueblo kiko tur el a parablá palabrá ku Hulanda último simana aki pa ku e tema aki. Djamars awor gasolin ta subi. Esaki no ta efekto di e konflikto. Ainda falta esei, Cruz ta konfirmá. A ta subi mas. E subida ku tin djamars awor Ta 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 prome ta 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 prijs di di petroleo ku a subi prome ku guera, pero awor aki e prijs a subi den ultimo dos dianan aki a subi hopi mas tantu, konsekuensia di e guera kambia. Nos por verwagt ku den un par di dia, par di siman e prijs di gasolina debe subi ainda mas tantu. Dus ta ta e kos debe afekta nos hopi mes. Dus nos no por deskarga e e tema aki mas, nos tin ku aktua, nos tin ku bin ku medida, nos tin ku palabra ku Hulanda, palabra ku Reino, kiko ta bay hasi pasobra e kos ta afekta nos hopi mes. Manera e parlamentarionan a splika tokante kosto di bida, Prome Minister Gilmar Pisas tambe ta konfirmá esaki i ta bisa ku ainda gobièrnu no a deliberá kiko ta bai hasi pa ku esaki. Un yamada ta bai na tur komersiantenan. Bon, Feo bo tuma nota ku kier start kalke parti di mundu si ta por afektá nos tambe, aunke nos ta hopi leu for di nan, den e sentido ku preisnan di produkto lo subi Inmensamente debí ku e preis di krudo tambe ta subi. Na momento ku e preis di krudo subi, tur kompanianan ku ta hasi uso di e parti di krudo, produktonan for di krudo, ta bai subi esaki. Entonces esaki ta bai afektá nos, mirando ku ya kaba kuantu problema nos tin den e pandemia ku tambe e preisnan subi Inmensamente, anto huntu ku ne aserka awor aki, nos bin haña e parti kaminda e preis di krudo tambe ku ya kaba ayera tabata riba shen dòler. Esaki ta bai reflehá su mes konkretamente den e konsumidó, anto ku nos pais ta pasando den momentonan hopi difísil kaba, kaminda hopi hende pèrdè trabou debí na e pandemia, kosto di bida subi, anto esei e ta bai afektá nos. Esei nos no tin mester di bisa ku e no ta bai ta asina. Lokual mi por bisa bo ta ku for di bia pasa den pandemia mi ta kòrda minister di ekonomia a bini ku un un akuerdo kaminda ku preisnan loke ta trata e produktonan importá esaki ta bai pone ku e no ta subi a base di e kostonan ku na momento ku e container tarda etcetera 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 esei te ainda ta riba mesa pero huntu ku nos komo gobièrnu no a deliberá ainda Konkretamente kiko mas nos por hasi, pero mi ta hasi un apelashon si na komersiantenan sigur pa ban tene kuenta ku e preisnan pa no bai hasi ganashinan eksesivo. Si un por ehèmpel nan tabata hasi ganashi di 300%, ban tene kompashon ku e pueblo sigur, ban hasi esaki a base di 100%, esei ta mi no sa kon e ta den práktika, por esei mi ta duna nan un ehèmpel, mi ta hasi e petishon ei na nan pa por ban Mustra e parti kaminda nan ta solidario ku e pueblo pa ku e parti ku ta susediendo na mundo den momento aki. E prijs di gasolin ku ta bai subi djamars awor ta konsekuensia di e akuerdo di dies dies dies, segun Pisas, kende ta splika tokante e subida aki. No, no, esaki ta e akuerdonan for di dies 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 kaminda gobièrnu di Gabinete Schotte Mirando kuantu tabata e problema, manera tabata yam'é e kruissubsidie, ku e gobièrnu anterior tabata sòru pa pa tene prijs abou na pueblo, anto esei a trese kuné a bin defisitnan kuantioso di kual no por a wòrdu pagá. Den e kuadro ei a bini ku e parti kaminda BTP ta kalkulá a base di e lokual ku Curoil kumpra, anto dado momento nan ta hasi e kalkulashon hinká na e ganashi di tantu e komersiante, e ganashi, e parti di gobièrnu den dje, na momento ku nan tin tur esakinan nan ta hasi un kalkulo, anto esei ta wòrdu hasi a base di invoice ku nan ta haña, na esei ta e mihó palabra, anto invoice ei ta pone e ta kana dos luna atras, ke men efekto ku petroli a subi. Baril di petróleo subi, esaki nos a mira aki 2 luna, dado momento ku ya kaba ta tuma nota ku ta tin un subida na inke de preis, esaki a bin redondá ku 14, 15 sèn di subida. Por esaki den práktika e ehekushon di dje a bai, na mi mente, no a bai malu, pero e momento ku nan a ehekutá esaki, esaki a stroba ku por hasi e kálkulo. Por asina mes, si no tatin nan, e preis lo tabata dòbel mas haltu. Ke men, esei ta e situashon awor ku nos tin den pais, kupo, krea kupo di trabou, lo yuda pa mas hende tin entrada, anto asina komo famia, bo por hasi algu, pero e situashon tambe pone si ku ta keda hopi fafelu pa e situashon ku nos ta den na momento. Televidentenan, permití nos un espasio komersial i ora nos ta bèk, nos ta sigui ku mas notisia di Kòrsou.